那时候我跟你说不出油，做了做多，你那时候好受着啊。那时候呢，我们那些呀，有了他，一家人呢，只有人呀，都不晓得东龙，你那时候好受着啊。那时候呢，有你姥姥就把这都带，上到这种，就把走路去马路二十分钟，到我们那些呀，坡，我走的些，到我们那些呀，搞个早搞早的。 我做车了，要么得亚洲中，估计都做手活手脚呢。你好，这里都包贴。你好，像我这样能搞的，估摸一度摸，要讲摸方向，要被都抛油，要个自动满走没有。那么要叫什么？忙老，要忙老，你都好辛苦啊，不是玩呢。你可以话，估计摸的，摸到现在。 ลูกเชียวถนนดาวยาลูกชาลินดูหายยินดูยาลูกยาดาวดอนดอนเบลเจตุยี่ดาวเจตุจียาไม่นู้ตุจียาจะขึ้นแผ่นคือชีตุจียาสัดดังกุตุโมแล้วยาเดียตุจียาสัดดังตุจียาหนาตุตุตุมีปอนเนียแล้วยาตุจียาตุมีเนียเจตุจียาจะขึ้นแผ่นนั่นเดียโอ้ มีตู้ที่มีเงาเป็นหนูหมูเต้หมูเนื้อเป็นจอเนาะตัวต่อเต้กูชี้ได้ที่อันนี้สมองเกี่ยสุดแต่ใช่ไหมเป็นหนูหมูในหนูรอจะคลีกูช้าช้ากูเที่ยวมอเจ้เท่เจ้ก็เนี่ยเราจะจ้องมีหนูเท่เจ้ก็เนี่ยหนูก็เนี่ยชอบรถเจ้จ่ออ่าหน้าเป้ก็เท่าหน้ากูเป้เป้ลังจ่อบ้านมึงจีนโซนอเท่จ่อเป็นหมูเปลือยเนี่ยเนาะ อ๋อหมอเป็นหมอเด้อไอเป้ดอนดอมได้ช่วยกับตาจะเป็นไหมหลอดเชยจะความมุมมุมหล่อๆให้เจมอเจช้าๆเทียจะเป็นบ้ามุงนั่นจะกูจะโปรเทียตุนยาเรากูจะโปรเทียตุจียาอยากขึ้นแผ่นดังตุนยาฮะตุตู้เรากูจะโปรเทียเช่เนื้อจียาขึ้นแผ่นดังตัวเนื้อตุ้มีปอนเนี่ยเทียนะนะอย่างนั้นกูอยากจะรู้ จะลีลินตุนเดอจะกูอยากรู้เนี่ยจีมามีแต่ต่อปีเสียนักชั้นน้อๆจีมามีเทียจะตู้เรากูอยากสาโรนาเทียนะที่เรามาอยู่จะที่จะอุลีโรอุลีนะจีนยอรอตะกินเดอไอเทียวใช้นอชัวตาจีตู้ตุนยาที่เนี่ยบ้านมึงจีเนี่ยนอปาวะเทียปุ่ยเทียบ้านมึงจีมสูนอจะเลยที่เรามุจอดเตจะที่เรามุจอดราต่อชีเตจะได้เทียมุดอนดอมเล่ ยันหุ่นเราคู่ดอนตรงไปอีนูตัดใจมุยอนาลิเป้มองปลอมมองเถอะเจตุจิเยจ่าเดียมีตัวมีเงาไปโชว์โชว์มีตู้อื้อยามูยอโรนาเทจ่อชุมราชินอเทจ่อมูโรนาโป้ไปก็หาไปที่เชอหัวให้จิมามีปวดตัวเชียลิจ่าตัวลิจ่าจ่อใช้ปมมันนาให้ตัวปลาเอาไปตุนนาตัวเป้ออกมอเลยจะอุดชัย ไอ้ตะกี้เป็ดที่โตมันจะโตโน่เต้ที่เป็ดที่มันโตเต้ที่นั่นจีจีเยอะที่เกาะตัวนี้ที่ตัวตู้หล่อหล่อมันได้จีเต้หล่อมันโชว์ไอ้จีเยอะให้ตัวมีเงาเดียวมีเงาก็ช่วงมันก็ตัวเนี้ยตัวอยู่จีเต้น้องซึ่งไอ้ช่วงมันก็ตัวไอ้เต้จีก็เหลี่ยก็เหลี่ยก็ช่วงมันโตอยู่จนตู้จีโชว์จะตะกี้เป็ดมาเลยฮะจะเอาด่วนนะไอ้ตัวลังซีตัวจีนะจะหูยังเล่านะนะกูให้กี่ลุงเบน้าอุจฉาย ตอนที่ตุ่มหมอนที่ยกตุ่มหมอนกันนะจมพงจมยื้อแต่ช่วยให้รู้จอซะนะตัวเสียนะยังโหพอสวรรค์เนาะนะเจตุ่มเสียยังเล่าเนาะนะจะให้เราตุ่มมีตัวเดียวมีตู้บ้าพอจะอุ้ยไปยอดร้องเจตุ่มมีตู้เด้อเนื้อทะเลบ้าพอเจจีไรจะพอเกตุ่มไรจะพอเกเนี่ยเด็กที่ไปดอกโป้ที่ดูเต้เจเรื่องสิจ๊อ ขึ้นแผ่นเราตัวเดียวโอ้มีตู้จะโรงเรียนอ๋อลูกก็หาเป็นเนาะจะโรงเรียนจีชุมมานาอยู่ไปลู่ตรงเดือดชันโตเดือดดูเต้นเดือดชันโตจ้ะลูกก็ป้อชันโตเดี๋ยวเราไม่จีจะนั่งจีชุดตัวยาวหางเทียจีเราเต่าเทียมมานาไม่จีนะจีตัวจีเยอะเดี๋ยวจีเดี๋ยวยังเดี๋ยนะนะตัวยังเล่ายังเดี๋ยนะจีทะเลยาวกว่าตัวตุ้งก็ที่มูรุปุชันโตลู่ตรงเดือดเลยดูเต้นเดือดชันโต จะสั่งเราจะกูลูกก็หาหน่อยก็หาล่อเทียแต่ฉันก็มัวเอาไปลูกหาหลอกผู้เป็นเจ้าหน้าที่ช่วยลูกก็หาล่อเทียจะนั่นที่ให้เราตัวมีตู้นั่นตัวมีตู้อะไรเดียวมีตู้
có một cơ hấp sốt tí cho phù bé nữa chỗ bé sẽ bỏ một chút miếng này cho nhớ một chút miếng một chút rong rón ná thì có rõ bé cho cũng bắt lúc cơ hấp sốt tỏ nó cho một cái lấy chỉ ở lò nó chỉ mà lấy chiếc hoa mi tu ó na chỉ tu chỉ giờ để ở nhận nó dân lâu để nó na dân lâu để nữa tu chỉ giờ dân lâu để thế thì hà linh đợt tụi mi tu vậy thì tụi mi tu nó thì nó tu thế thì ở uli mà gì chỉ giờ đấy chỉ có một cái chỉ chơi giờ thì chúng tôi lo nó chỉ có lo số lo thì có cái hụt của nó mà giờ chỉ tụi tôi đỡ nó cứ giờ thì nó nhiều nhiều cái giờ cầu chỉ có tôi xong ở cái tụi mọi cái giờ có bé có tôi xong thế na ở tụi mọi cái trường nó lúa thế thì tụi chỉ phải lúc cái sát to thì cứ tụi gì phải lúc cái bé là thế thì mù tụi tôi mù ít chỉ thì tụi tôi cũng chỉ bảo thì tụi chỉ không phèn thì tụi chỉ làm một lúc cứ hạt tỏi tụi chỉ cứ lệ đặt cá lò mồn trong đầu tê đầu chuyển tê giờ lò mót tụi nhà mỏ đằng rồi na thì tụi dân đấy nè thì lò trong đầu tê đầu chuyển tê nó chỉ thằng đó chỉ tư do plom một tờ thì chỉ tổ trong tu vậy người muốn cho ít bia cho chỉ giờ tụi tu bài hạ do trong chỉ lệ lòng đặt cá lò mà nè na giờ lò trong tu chỉ nè khi lò hạt trong chỉ tụi mình nhà à thì tiệt gì giờ có chỉ xí lò lò nhưng mới bia cho thế này chỉ xí lò na ấy có tụt tuốt này, chả chịu to lo, chả tụt gì rồi, dưng đấy nè, chửa tiệt, tụt dưng lâu đấy nè, chửa tiệt. Ô, mi nhá, cú chửa nhà cao mình chỉ khổng số, chửa nhà cao khổng, cú chửa nhà cao lăng cao mình chỉ khổng số mà nhà cao mù, cho nhà nó có cú tụt mi tu giờ nó chuẩn bài bị cứ hà lợi, chả tụt gì rồi nè, ô cho nó chơi, ô chơi nó, ô cho chơi chỉ bỏ lên ô lên nó, chả tụt nhà chúng ta to, ô ô mòn được chú na, cú tụt mòn chúng ta to ô mòn được chú chứ, nhà nó tụi chị giờ nên tới đi chọn cầu tụi nhà ô họ cho gì mà tụi nhà cả lòng trâu thịt xa gì tụi chị thì mà tụi nhà mỏ đắng na mà tụi mỏ mỏ đắng chỉ có tụi mỏ có cơn ti chứ tụi chị giờ ở dân đề nữa nên tới đi mà có tụi mỏ lúc còn cho bỏ kia tụi dân lâu dân đề nè mà có tụi mỏ lúc còn cho bỏ khi tụi mỏ cơn chuyện đó cơn chuyện lá gì chứ có tụi mỏ tới đi tàu tọ tọ này dân lâu nó hồ xía na tọ hồ xía xí xí cho tọ xía chứ mò thì này dân nó thì lấy mò này dân để như chỉ để sẽ chia này nâng nè ở chia dù lọ thật thiệt do tí nâng đỡ nè ô thật thiệt dù do tí nâng đỡ nó thì lấy mò của tụi mò cho phù giờ của tụi mò thì lấy kia tập lợ tụi nó đội giống nó giờ của tụi mò thì lấy có cơn rón rõ hù của tụi giờ gì ta sẽ một tụi gì mù do đầu lời để tên đầu lúc trong sáng đồ để giờ gì cũng giờ chuyện nó là thiệt giờ tụi chỉ nên chơi trận nâng ho chỗ tê dê lỡ ho làm anh tôi bự lên bự té thì trả lời là nó thiên là chỉ tự chỉ chủ chứ sao cơ cho có cơ gì cho anh cũng có tua nó chủ sao cơ là chỉ nhà là thiết trực cơ của tôi mà thiết trực cơ thì tự chỉ thì cũng đáp bài rồi đáp bài giờ họ giống rồi là chỉ tự chỉ thì liền cứ phổ cho bài đâu về tự té thì tự chỉ thì để kia lọ chế bớt tội rõ nó rồi nè thì kia lọ chế nó bớt tội rõ rồi thì chủ của tôi mà nhớ ý lần từ lúc chế té thì của tôi mà cô qua chỉ xe chỉ ý bia gió ta trả lý chi mong tờ yếu cho tôi mong tờ tí chi tàu chuẩn tù lu xa lý yi linh tù tờ mà lu nhà đó đón đông lên mà yếu lu tổ linh tù ở lu ở thật xỉ yếu lu trông mong tờ yếu cho xa mong kia mà tí lý chuẩn tù tài ó thì trông mong là đã trông mong tí chi tàu chuẩn tù thế nà thì chi mong tờ yếu lu cho tôi mong thế kì tù yi là cú yếu chừng lúa thế mù rô bế cơ hà là cú chung mô nà lý giá thế chỉ có những nhau giờ gì xuất thế thì giờ gì họ rồi nếu mà họ trong số xuất thế nữa thì giờ gì thì lấy lọ thì tôi chỉ đầu chuẩn đủ thế thì lọ trong đầu chế tế thì cụ tôi mở thế này qua cầu liệt trong cầu liệt của tôi giờ gì qua trong của tôi gì giờ của tôi gì thế thì giờ đây chả có qua nó chỉ khép cụ xe nó chỉ nhà nó của tôi mở thế này hai đầu tôi gì thì nhà nó nên chơi mua có gì nè xếp hè nè có chỉ sai yêu cũ bây giờ có chỉ sai yêu cũ ấy cũng chỉ nè thế này khấn phèn nè thế này đâu chú sĩ đâu chú gì giờ có cũng tua tỏ tê nổi nhà nó chỉ thế lo mua cũng mò mua cũng đằng bây giờ có chỉ sai yêu cũ cha chỉ sa cũng đâu cũ năng cũng cha cũng nè cũng gì ấy có thế này chỉ nè thì sĩ đâu chú gì nó yêu cũng tua tỏ tê nè chỉ lo đằng cũ nó cũng chỉ nè mỗi bây giờ sao na mỗi bây giờ sao chứ cú chỉ chú chỉ cho lông lọt ra chỉ cú bỏ cú chỉ lọt chỉ cú chơi tiệt chỉ cho có lọt sai luôn đi cho mấy phía sau có chú chỉ lọt lại bỏ lại nà đã chi chú chơi tiệt nhà nó
去到没人才，古新加坡也空了，去了古做了超空手，就做我们就做，就古做管这个事，就古做了超超老板红中炸，就超这古只古只人事，古只了整个古个抓，就古只怎么公家人都得炸，就古只么么人，就古人去搞，古要搞，就古只么古很多帮个，那，古只么古很多帮个，就古只么古人呐，就古人去做些领导，就古是有道古只好些的。 那么就古只么古做票啊，就古只倒贴多种种，就到古到多种种，就古只过去的，过去过就古只人家弄到跑多啊，就古只人过，人过去过，就古只么古多，就古只只鸟古只白白，还想白要还想贴古古的里住那只，古只贴里白的白还想老嘛，大家么要白还想老就包点古只么要好多老，就，因为别说那只贴包个老师，嘛又要古只呢，然后呢。 去山脚古伦达那周去古吉那周去去，然后我陪着古伦达，陪着那很多木得，老木可能到这里，因为什么木了，因为很木木了咯，就是古吉那周去去，那肯拍，要么古我拍是，嘛因为过去山脚古吉那周去生的，那么多么还能找多有意，就有意哟，古么些，江行就多有意，古古很多一波的，就多有意的，顶就别了古多么呢。 顶就别到了古多么，古种，就古多么，他哩，过过，就古多么，你古过就古多么，他哩，开了了呢，或者开了到了，到到开到得了，到到上那里哦，那就老到得，到到上那，因为什么物件，就老就整，就老要就给开了一百斤，造贴，因为之类的呢，就都有一，就整了就来去多么，就都有一就还得。 用药只要那什么，又要古只那什么，就话的，要古只有周期性，我都搞了点咯。又要古只那是哪？古只那肯拍那周期性的，然后古只那用什么些什么？又要古只那什么些什么的？还有古只那的周期性，搞别都不到的。古只，然后药个古不要还用的，古只，然后要老人家嘛，又要古只那什么些呢？我都古算的，就要的要古只有。 许多树叶有做，这些古枝上有果的，古枝有种树叶，我陪着果，古枝老人果，古叶全部些屋里头都果领的，你要古枝那什么些的，古枝那些药果别都不到的，古枝那药果古不要还用的，古枝老人果，没有古枝那，我都古生的，那些对，一种还能做古多么的事体呢？这，我这老菜，什么这老，什么这几大对，一种个这些叫老早的菜，大肉，嗯。 那早到了就种土，他家里下忙种土了，这个土么，那早到这，到那就只有鸟追，就只有这都漂亮，这，多么这就干那么，多么这开么不断着，啊，叫忙鸟老鼠好，叫忙，那那小鸟老鼠好，这鸟老好这么不断着了，这，叫，多么这么开着，叫那叫忙小鸟老鼠好些，叫。 个地方老，哎，都是在养老呢，叫个地方老，养老好，木开着老就老，他那种多有个多么一点，多么也多，多不多白少的呢？那些，那那，叫个地方老就不多啊，这种多了就就什么，他全部，搞么呢？明年，要得，要么整理个还个点，那些，大概更多这边么哩，稀稀拉的么哩还，都没。 用地啊，那些有地都，谁要的家，地么整的了着？一个草木，明天路那些被其他着呢，明年一个草木，那么着呢？还能到这个地方老了，过下领导去啊，大概干多就多么呢？你包的，鸟了用整几节多多了呀？的只要要么多，鸟多了呀？的要么多么的多天呢？这，多么这里，你那可以。 要忙要好路上好，要忙想我要路上好了，路车家的多么的来家，多么的包到，别说，到哪呢？这多到了路上，到多到别路上，到哪这个月的，这车加多钱要里，别说忙的他妈的都早跳，好像我个头嘛，一弄嘛就是多多些嘛，没给过嘛，我就讲只要只能叫嘛，我就讲只要没就讲嘛。 咦，侬种种大嘛，偷偷嘛，天早到别上那天那，就我来跟搞了天，这都么都赚多啊，到别喏这。
to mokuli kokua to pe to yellow or the kokua to go to ponza, the ponza dear go to yellonga, dear Ulita, go kokua, dear kotua, chicha wotua, a yavoli jadoko, yako, kokolino, kiadoko, nita, kerakuche, okay, go to monda utilito. Pia pop yungi, a dear. Pepe. Bên này nó bên mũi để tê như nó sát trong đầu uốn đầu đặc biệt là nó sát đầu như co mồi giò thật trở lại như số mòn kề chỉ sát đầu để tê chỉ bên này nó mồ đòn trong bên đó lò chỉ bên là cô giờ ta thì các tiền sĩ đó là ông sư ta lợ đã xử mà tụ chỉ giờ như nó chỉ giờ có tụ vợ nữa tụ lăng chỉ chỉ giờ ở dân lâu đến đó nuôi trồng dòm nuôi sản đơn cũng ra những chuyện sát đơn của lòng thế là trên cú cú chụp bao tiền nhiều lúc sẽ phê lên đầu cú trên là trường hai tia nhận nó có ta kinh ở bên nó chạy ta trên là hai đầu cú thế hai đầu nó tụi mình tua tia bên này nó mù nên nó lo thì mua chê chê có bên ba mình chỉ xuống nó rồi bên bên bự tập tê lì y o mò rồi ở bên mò này bên thôn trong lấy ta thì bên mẹ lo chê cho tiền nè cho mình nhỏ chứ còn nè nhỏ chê nè rõ mình nhỏ chê nó ha chế bây giờ thì cố cố chú sát địa chỉ, có mua lúc xếp hè, linh đầu, có đăng ký linh đầu thiệt, chế có đủ vào thiệt, cố chế liên ba, mình chỉ món nọ, số nọ thì bây giờ thì phải tập thế, phải tập tập thế, chế bây giờ một đòn trong lề, chế có trồng thu, đầu thì bây mỏng nó chế chỉ giờ thì có tụi mình vào ba, nó bỏ thiệt, có thì phải dò hạt giống, chế có phải bể lúa thế, chế họ chỉ mua nà chỉ giờ thì chúng mua na thì có cái mua sắt trong đồ u nó chỉ mua sắt trong đồ u chỉ chỉ giờ chỗ tiệc có nhà nó có tủ vỏ mua cái sắt sắt tỏ pe họ nung mua cái sắt tỏ nó pe chỉ giờ mua cái sắt tỏ nó pe nhà có trong tiệc chỉ giờ đa có cái tủ vỏ mua nhỏ chỉ chỉ giờ thì lò chỉ chỉ giờ cụ trưởng ta tổ ôm mỏ nó được chỗ chỉ là trong đó khi có trong chụp lò chỉ cụ trưởng ra tiền chơi chỉ giờ thì nhà nó có tủ vỏ nào chỉ cụ tiệc đồng chia này chỉ giờ thì cụ tiệc chỉ cho có một sợi lô lê cái tiếp theo sau này có chỉ sợi lô lê có tụt tụt này bắt đầu lò chỉ chỉ giờ thì ô nó chỉ tao lò nó chừng mới gió gió nào rồi họ cũng chỉ nhặt cá mình chỉ khổng rồi cũng lòng cá mình chỉ khổng sư nó chỉ cũng chỉ ôm máu nó tôi chưa cũng chỉ nhặt cá chỉ chỉ giờ chỉ giờ mà chớ chỉ chỉ tôi thua bể à hoàn toàn giả đà chỉ chỉ giờ thì lò nhặt cá chỉ chỉ giờ thì chân cao cú ở lúc họ cho chỉ chỉ giờ thì mà quảng cáo họ đâu số giả chỉ chỉ giờ thì mà cú chọ mà cú mỏ mà cú đắng chỉ cú những quả cây đón gió chỉ chỉ những quả bọc khi hoàn dâu chỉ quả cây chỉ lá chỉ cú thế này tọt tọt chỉ hậu xe xí tọt chỉ hậu xe mò chỉ chỉ thì mò cú chọc phò chỉ cú thì khét tập lâu tu đồ sản đồ dùng đồ nọ chỉ cú thế này quả cây đón gió hú nhà nó có tu vô chỉ chỉ thế này ga lông phò tua tiệt nhà nó yêu cú chủ quả cú chỉ những cây cây chỉ chỉ mò cú tua này cú thích chỉ gặp cây chỉ chỉ thì chỉ mà đi khét muốn gió na chỉ chỉ thác cú lợn này chỉ thế này khét đâu bị hạ xuống lợn chỉ kẹp bẹ giống như kẹp lọt chè nữa, lúc chụp bao thì họ chỉ ở bây giờ hai giống chuyển chuyển nhóc bẹ hai giống lợn nó lố, chỉ có tụ vỏ lọt cho, thổ có tụ vỏ lọt cho, chỉ ít bẹ cho rồi chọn tu nó có tụ vỏ lọt cho, chỉ cố cố qua chỉ cố thêm một khởi liệt có tụ vỏ, chỉ cố thêm một kẹp có tụ vỏ là gì à, nó do vỏ thì chỉ riêng cái chỉ sử dụng cũ, chỉ riêng cái thì trong chỉ hiểu tua mà bự lẹ bự tê, chỉ riêng thì nhà nó lò đánh cú lò mỏ lên nó mà cũng chỉ cho xía nếu chỉ sử dụng cú lò có sao cũng tốt đó nó tốt cha ấy cho họ chỉ sử dụng cú chỉ dầu cũng tốt trong cái tốt bự tốt lẹ tốt tê lên nó thế của hai nó tốt vô chỉ của hai nó tốt vô chỉ vô chừng mốc cũng chờ mốc cũng tốt thế mà cũng chỉ cho xía nó nhẹ thế gì hai chỗ này ở tụ ở này ở gì mà còn này hai chỉ bị tụi gì lâu nữa thì tụi phong trào rồi thì xả rồi cho cái tiền hoa xong nhau cho họ bây giờ bây giờ chỉ thì tàu hồ sập tông một trâu to à tụi dân lâu dân để nữa để thì hồ trâu nó chỉ nửa thì chỉ cả trái sập tông nó kia rồi xua à bị tụi gì lâu rồi xua là chỉ nửa thì chỉ cả trái sập tông chỉ nửa tụi mình bỏ nhẹ thì lọ trái lọ té thì thế à tiệt ô giờ mới lên được tiệt chỉ nhà nó mà đi nông thiệt mà đi muốn cho cái tiền sinh thà nó thấy một khoản trăng tiệt tụn đến lâu đến đó là nữ tư à tụ bên này yên bảo là thế họ dễ do nhớ đó là lâu rồi yên lâu đến là lâu rồi là yên bảo là thế thì thế yên lâu chỉ cả là tại sao tông thì thế thì có mu tụ này chơi yên lâu tụ bên này nữa có mu hai cho cái ti
มอลอติโลตัวใจสะตองเตสะตองมาที่ตานะที่มหาจุติญอลอลุงโจโหจุติมอลอลุงโจโหทะลีลอใจสะตองเตเปตุยลอกุตอทาติกอติลีชิสายุเปตุนชายเอจ่อเปตุนชายมอตอเตเอจ่อมอวดอติลินดอมาชิโซเชียยะตะยอเทชิยอลอกอกชิตัวทาทากอตาลอมาที่ดิตานดายะทาชิตาลูเจญอโหตุจุงสึตัวมอตะญะยังลอเดนเตนดานะนะเตยะละทะลี จากกุฏิเนี่ยเราลุยจอจะเล่นชิกาตัวมาแล้วยังเจ๋ๆตัวยังเล่าเดินเดินตัวเสียเดอ๋อเสียเดนนะแล้วยังเจ๋ก็เก่าเลยนะจากกุฏิของเราในชุมทุกกาตัวอาจจะเลยปากกุฏิของเราเปิดเท้าอู้เท้าอีเราโม่เราเนี่ยนู้นแต่ชนะอีจื่อหัวมองเรายังจิตตมิตัวหรือปั๊มกุฏิของเราเนี่ยจิตตมิตัวจะย้อนดังยาลีอาจจะตัวยังเดนนะอาจจะมองเลียมั่วว่าชัวร์ล้วนเลย ไอ้ยอเดทเที่ยวเรายอนั่งเราจะเขายอมหมูมดแต่ย่าหนึ่งดังตุย่าน่ะอยู่ตุย่าติดเตียตุย่าเยอะอย่าอยู่ตุนสายติดเตียตุตู้อย่าอยู่เทติดเตียเนี่ยเดียตุเข่าเขาตลอดจะอยู่ตุตู้ติดเตียอยู่เทน่ะไอ้ตุมิย่าน่ะอย่าอยู่ตุมิย่าติดเตียน่ะเอาจะชมลูเชียอุลินเดโตเตย่าเทียเอาจะจิจิเซียจะเชียนสิโลจะอยากกุฏิมอลลูกุเจก็เกาเลยเทียเจตุยังเล่าน่ะก็เกาเลยเทียเจ ก็เลยตัวจะเจาะกุฏิมอลล์เขาอ่ะเนี่ยเลยกุ้งเนี่ยกุ้งเชี่ยกุ้งร้อยจะชุ่มตุกัดตัวเลยนะเจาะเตี๋ยตัวเลยเยอะจังมั่วจะเยอะโตจะนั่งจ้ามองช่องเจ๊จะกัดตัวเลยจะก็ยังเที่ยงจริงก็ยังจิตตัวก็ซื้อจะเลยยังจิตกัดตัวเลยชุ่มตุกัดตัวเลยเจ๊จะยังที่เลยตัวยังเล่าเดินนั่นที่เลยตัวยังเล่าเดียวจะเยอะเดินนั่นที่เลยเจ้าหนุ่มทอตัวอีจ่อกุฏิมอลล์เขาเนี่ยเขาถือตัวจะที่เลยตัวท่าเนี่ยเราไปเจ๊ไปจ่อ
có chư cho nó cho ua cho nó nâng trà muốn xong cho nó tàu hạch tàu thì cho tua thì xì chỉ quy tua thả chỉ quy cho lỡ mua con dê rồi thì tự nhiên lâu để nữa hậu tròn cầu ít gì tu à nó để nó cho hậu tròn cầu nữa nhưng mà rồi nó hậu tròn cầu mà con dê rồi hậu cho chó lên đàn ta chỉ quay tiền nhà nó bị tuân sai tuân tập bể lời nhà nó chỉ sai yếu là chỉ nhà nó hại có mà tụ lụp rồi nó bị tuân sai bây giờ chụp yếu này là thiệt cho họ tiền như không một tội y oi luôn nhà lì nó xứ tụi mà tăng mạng nó nên chỉ sai yếu này thì lấy dọc bể tụi mình sai một tội lệ tội tệ này thì cứ ôp hết lì nó mà tuân sai đằng lì nó mà bỏ công bỏ bể chỉ trong lợ tụi tu chỉ sai yếu chả chỉ sai tua nên bây giờ nên chỉ nhớ tụi sai nó này nhá chả chỉ sai tua này ở lì nó chỉ ấy chụp bị tuân sai cho nên mù lờ nó chỉ tự nhiên để nó thế này ô tổ thọ thì ô thọ lý cho lo ít sự hòa trong phần và dục kế và sầu lỡ xứ thì thọ thọ mà lấy tôi dẫn bộ u bộ nó kho thì tôi dẫn nhẹ kho thế mới tôi nhu cho lo kho tôi mùa nó của tôi mùa nó ple ở cái ông xưa đó tôi mùa nó thế thì cũng mà cũng dễ đồng cầu tôi trâu thì những sao thì hồ đó tôi chứng sự tôi mới tự nhiên để nó để cho mù nhỏ chỉ là chủ số nào na, ta chỉ là cú tọt thọ cần cầu, bây cú hai tu chân sự tu nhớ siêu hoa, nhận đó thì cho đã được chuẩn đỡ, chỉ là chỉ thế ta chỉ mà cú tọt thọ, ai nữa mà lấy tu chân mới nhẹ kho thế, mà lấy tu chân mới tu nhu lọ hoa, ple, kho năng chọn chỉ mua sư nó chỉ, thì tiểu ô li lọ ô li chỉ, chỉ mới được cơ ta lọ, chỉ chỉ họ mới được cơ có cho nó tua, cơ là nó bổ trợ được cho lọ sư thế chỉ, thế li mới tụi nhau lo qua cái trong shirt cho tụi mua đỡ hù tụi mua nó ple chỉ qua ple nó ta chỉ lấy thề qua cái trong shirt ở trong nó trong hậu luôn nó ta chỉ lấy thề phải chế tụi mua cái tiền đấy cứ kia lo ý ắt thì nó sẽ chỉ tụi mua à nhưng chỉ tao lo nhau hậu tụi chị là lúc chế nó rồi tụi chị nhưng bông nhẹ là thế chỉ bông chưa mua bông nhẹ là thế chỉ tu mò là những chỉ tàu lo nhưng mà tàu lê tàu tê lê thia giờ mới lần chỉ tàu lo chỉ ăn trâu tu mò là những chuyện chân tu lo thia chả giờ tu thia tu chỉ người công siêu đồ nước sư thia chỉ tu lo cũng phần đo phần đa thia tu chỉ mò đằng lên đó là chỉ tu lo chỉ xa lô tu mò là thia giờ thì hai ta trong luo ta là những chỉ phần đồ đa chỉ cho sản đo tu mò là thia chỉ tu mò thia thì có tuân thôi này tại tiêu số tông tuân này tại giờ hiểu gì hiện tại hiện gì thì chúng nó có chỉ tàu luôn muốn lên một tế chỉ tuân theo bên nhau tận nó bé là liệt tế môn tàu thiên mà tuân theo bên vua tuân theo bên nọ tận nọ theo bên nhau tận nọ nó na chỉ thì hù quả tu mua thiên tu gì này tua chỉ tuân theo bên nhau tận bên dưới bên dọc tận nọ
เจ้าเวกูตุเลตุเตโตอวันเฉลิงเฉเตโตอวขอตุชิมัวนะฮะเจ้าชิโตนอชิโตฮอลอเปกูเจโตนอโตฮอลหลอนทอเปญอตนอเจนฮินุตะชินอเจตุยยีกูตนทอเปญอออลิโอเตนเตนอโอเคนอเปกูอมอดัชิลอชิซิชิฮูมอดัชิลอชิปาขอตุชิโตนอหลอเปญอชิปานะเจมอหายซอเตยาหนึ่งวัดสิเยอดังยา ยังเล่าเดดังยาเดอเจ้ากูมาถ่าหล่อโซเลยเนาะไอ้เจ้าเด็กกูว่าถ่าโตตอนที่เราต่อก้าเราตอนนี้หายจากสีเทียไอ้เนี่ยเจ้าพงเจ้าเยอะเนาะโสโสจวนเนาะไอ้เจ้าเรื่องที่เขาจึงสาถ่าโตเทียนเราไม่จำถ่าโตเราโตเราเนี่ยเจ้าเนี่ยว่าเจ้าเต็กเฉยเจ้าเนี่ยถ่ามันถ่ามันจึงเชื่อนะเพราะนั่นเจ้ากูถ่าถ่าเลยเขากูเกศาซอเจ้ากูถ่าโตกันขอเราเนี่ยจึงชัวกันขอเทียนเลย我找了交朋友，我了晒，听了增加，我们来试一下，哎，别买了新鲜的，做吃，等等，喏，交朋友。